Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab lub caij nyoog hnub ntawm no kuj tseem npaj tau ib txoj ntawm no tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua thiab. Txoj dab neeg hnub no kuv yuav muab tham mas muaj lub npe hais tias Ntsuag mus pom nkauj zaj da dej no. Kuj yog ib txoj dab neeg uas ntev ntev ntau ntau tiam dhau los lawm es kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua no. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd mas hais tias muaj ib tug ntsuag, tus ntsuag no mas lub npe hu li Tub Pov no. Thaum ntawd ces hais tias tub ntsuag txiv ces tau tuag lawm ces tshuav nws niam nrog nws nyob. Yog li ntawd nws niam los tseem hluas hluas thiab. Ces nyob nyob tom qab no tub ntsuag Pov ntawd twb muaj ob xyoos ntau, twb yuav muaj peb xyoos lawm. Thaum nws txiv tuag ntawd mas nws tseem ua mos ab xwb no na. Thaum tus tub ntsuag Pov no niam twb zov zov nws los mus tau li ob xyoos ntau yuav luag peb xyoos ntawd lawm ces ua ciav txawm muaj ib tug Hmoob tuaj tham tham nws niam no na. Ces nws niam txawm yuav mus yuav txiv, ces nws niam txawm hais rau cov kwv tij hais tias, Li cas los nej tus kwv tij tuag lawm ces kuv ntshe kuv yuav mus pib kuv lub neej tom ntej, kuv tseem hluas hluas ces ntshe kuv yuav mus pib kuv lub neej tom ntej. Yog li no cov kwv tij thiaj li hais tias, Peb tus kwv tij tau tuag lawm ces peb niam tsa sawv tsis tau rov qab los nrog koj ua neej ces zaum no koj tseem hluas hluas ces koj muaj leej twg nyiam koj no los koj kav tsij mus koj, txawm hais li ntawd rau lawv tus niam ntxawm ntawd no na. Yog li no tus niam ntxawm ntawd thiaj li tau tso lus kom nws tus hluas nraug los yog tus Hmoob ntawd tuaj nqis tsev hais. Thaum lawv tuaj nqis tsev hais thiaj ua ib pluag noj raws li peb Hmoob kab lis kev cai tag ces, thaum no ces tus tub ntsuag Pov niam ntawd txawm pib tu khoom zom pes zaws npaj tej nyuag khaub ncaws. Ces thaum no tub ntsuag Pov ces lawv txawm tuaj ua li ntawd ces tua npua noj ces txawm tau nqaij noj ces txawm zoo siab ces txawm mus ua si lawm twb tsis paub dab tsi no na. Ces cov niag phooj ywg mam li mus hais rau tub ntsuag Pov tias, Pov, koj tsis mus tsev os, koj niam twb tu khoom, koj niam twb yuav mus nrog Hmoob mus lawm, tsis nrog koj nyob lawm na. Thaum tub ntsuag Pov hnov li no ces nws thiaj li txawm dhia los rau pem tsev. Ua ciav nws los txog ua ciav nws niam twb tu khoom tag lawm, twb npaj yuav sawv kev lawm xwb. Ces thaum tub ntsuag Pov los tshwm plaws rau ntawm qhov rooj ces nws niam thiaj li khiav sawv lam los mus khawm nkaus nws tus me tub thiab tias, Me tub ntsuag, zaum no ces koj niam yuav nrog Hmoob mus lawm na. Lawv tsis pub kuv coj koj nrog kuv mus ces niam tus me tub nyob, niam tus me tub nyob es niam mus ob peb hnub niam rov qab tuaj saib niam tus me tub dua. Txawm hais li ntawd, tub ntsuag Pov txawm quaj quaj hais tias, Niam, yog koj mus lawm kuv yuav nrog leej twg nyob, tsaus ntuj leej twg yuav puag kuv? Txawm hais li ntawd. Ces tub ntsuag Pov niam kuj quaj quaj nrog rau nws tus tub ntsuag ces ob niam tub txawm quaj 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 ces tub ntsuag Pov niam thiaj li tias, Kuv tus me tub tseem mos ab thiab tseem yau yau ntshe tseem nco nco kuv lub xub ntiag ces, ces nej cov ua kwv ua tij cia kuv yug mob mob kuv plab cia nws nrog kuv mus. Txawm hais li ntawd. Ces cov kwv tij thiaj li tias, Tus niam ntxawm lauj, peb twb tham tag lawm, saum rooj tshoob rooj kos peb twb hais tag lawm es yuav muab nrog cov kwv tij no ces zaum no ces peb yuav ua raws li cov lus saud na es koj mus koj thiab koj tus txiv neb mus, yog hais tias nco nco no ces mus ob peb hlis neb mam rov qab tuaj saib nws dua xwb. Ces txawm thov thov los cov kwv cov tij lawv yeej tsis kam li no na. Yog li no tub Pov niam los yog tub ntsuag Pov niam thiaj li quaj quaj ces thiaj li tias, Me tub, cov kwv cov tij lawv tsis kam ces koj ua ib siab, koj niam mus ob peb hnub koj niam thiab txiv tshiab rov qab tuaj saib koj dua nawb. Me tub ntsuag nyob txhob txhob txhoj puab, lawv thiaj li tsis cem cem thiaj li tsis ntaus ntaus. Txawm hais li ntawd, lub caij lub nyoog los lig zuj zus lawm thiab. Yog li no ces tub ntsuag Pov niam lawv txawm pib sawv kev ces tub ntsuag Pov ces quaj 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 dai lias nws niam thiab tus txiv tshiab ntawd xwb. Thaum no cov kwv cov tij lawv thiaj li muab tub ntsuag Pov zij kiag mus rau hauv tsev lawm. Ces tub ntsuag Pov niam thiab tus txiv tshiab ntawd lawv txawm mus. Tub ntsuag Pov niam mas quaj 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 mas yeej tsis xav ncaim nws tus tub mus li, los kawg hais tias nws twb mus yuav txiv lawm ces nws yuav ua ib siab es yuav mus ua luag tus poj niam. Thaum tub ntsuag Pov niam thiab tus txiv tshiab nrog rau cov tib neeg uas tuaj ua nkawd tshoob ntawd lawv dhau plaws ntug zos, ces cov kwv cov tij lawv thiaj li txawm muab tub ntsuag Pov tso. Thaum no ces nws txawm quaj quaj tag kev. Lawv twb tuaj dhau deb deb lawm, ces tub ntsuag Pov txawm caum caum nws niam thiab nws txiv lawv uas yog txiv tshiab ntawd tuaj mus txog rau tim ntug zos no los kuj tsis pom lawv rau qhov twg, xyov lawv mus rau qhov twg lawm thiab. Yog li no tub ntsuag Pov txawm rov qab los txog rau tim cov kwv tij uas tus uas tub ntsuag Pov nrog nyob ntawd, ces nws txawm quaj quaj tas zog. Hmo ntawd ces nws txawm quaj quaj yeej tsis kam noj hmo li ntag. Yog li no cov kwv cov tij lawv kuj hais rau tub ntsuag Pov hais tias, Tub ntsuag, koj txhob quaj quaj nawb mog. Koj txiv niam tsis muaj txoj hmoo, nws niam tuag lawm, tso koj ua ntsuag nyob, los koj niam twb mus yuav txiv tshiab tom ntej, tseg tub ntsuag nyob. Tub ntsuag txhob quaj quaj mog, kav tsij nyob, kav tsij nyob. Yog tub ntsuag tsis tuag ces tub ntsuag mam peem tub ntsuag lub neej. Cov kwv cov tij lawv txawm hais rau tub ntsuag ces tub ntsuag Pov los tseem yau yau thiab nws yeej tsis tau paub dab tsi no na. Lawv txawm nyob nyob li ntawd los mus, tus tub ntsuag Pov no ces nws niam thiab txiv tshiab lawv mus mus ces ua cas tsis pom lawv tuaj li lawm, ces xyov yog lawv khiav mus nyob lwm lub zos tshiab lawm los yog li cas. Tus tub ntsuag Pov yeej txom txom nyem khaub khaub hlab, tsis muaj niam tsis muaj txiv ntxiv, tsis muaj niam tsis muaj txiv ntxhuais, yeej tib tug ceb ceb muag khub khub ntswg khaub khaub hlab, tsuas yog hais tias muaj lub mov noj kom tsis tuag xwb. Hais txog khaub ncaws ces yeej ntuag ntuag khaub khaub hlab tas zog. Yog li no, tus tub ntsuag Pov no kuj peem peem nrog rau cov kwv cov tij lawv nyob nyob los mus rau puag tom qab no, ces thaum no nws twb muaj li xya yim xyoo ntawd lawm. Thaum no ces nws twb txawj txawj de zaub nyuj zaub npua lawm thiab. Yog li no, cov kwv cov tij lawv thiaj li kom nws mus de zaub nyuj zaub npua. Ces nws nim khwv khwv tag kev, nim khwv khwv ntuj tshiab tawm ntuj tsaug, ntuj nag tawm ntuj qhua los twb tsis tau zoo noj tsis tau zoo hnav. Kaj ntug zus ces yuav tau ev kawm taws, kawm zaub nyuj kawm zaub npua, thoob dej los mus ua hauj lwm rau hauv vaj hauv tsev. Luag cov muaj niam muaj txiv ces thaj tsam li tub ntsuag Pov, ces luag twb tsis tau paub hauj lwm. Kaj ntug txoog ces luag tsuas yog hais tias mus dhia daj dhia luag mus ua si xwb. Tiam sis tub ntsuag Pov tsis muaj niam muaj txiv ces cov kwv cov tij lawv hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj rau rau siab ua hauj lwm nawb, tsam me pliag peb tsis pub mov rau koj noj. Yog li no, tub ntsuag txawm paub paub nws txoj hauj lwm tag kev, ces nws thiaj li mus de zaub nyuj zaub npua, txawm nquag nquag tas zog no na. Ces nws txawm nyob nyob los rau puag tom qab no, nws kuj muaj hnub nyoog thaj tsam li 17 los 18 xyoo ntawd lawm. Ces nws kuj paub paub txaj muag, kuj paub paub tab tag kev lawm, hais txog kev ua num ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Ces thaum no cov kwv cov tij lawv los lawv me tub me nyuam coob coob, yog li no lawv twb hlub tsis tau nws. Tub ntsuag ces nws txawm khwv khwv ib lub xyoos puag ncig rov qab los txog, los twb tsis muaj ib tug zoo niam, tsis muaj ib tug zoo txiv, yuav yuav ib ce khaub ncaws tshiab rau nws tau hnav kom tshiab tau mus nram lub tshav pob txom txom nyem khaub khaub hlab ces tej nyuag ris tsho los ntuag ntuag ces twb tsis tau luag, tsis muaj lub ntsej muag yuav tawm mus nram tshav pob mus nrog luag dhia pob dhia qaib. Yog li no tub ntsuag Pov txawm xav xav ces txawm tu tu nws siab. Nyob rau tom zej tom zos los twb tsis muaj ib ce khaub ncaws kom tshiab yuav hnav mus phim neeg zej neeg zos. Ces tub ntsuag Pov thiaj li txawm hais rau tus txiv hlob uas nws nrog nyob ntawd hais tias, Ob, txiv hlob, kuv nyob rau tom zos no los kuv tsis paub ua dab tsi ces xyoo no tso kuv twb loj mus tiav hluas lawm, ces cia peb rov qab mus ua teb tso, cab ob peb nyuag qaib ob peb nyuag nyuj mus rau tod. Kuv mus nyob rau tom teb tod, kuv mus yug qaib yug nyuj nyob rau tod. Txawm hais li ntawd, ces tus txiv hlob thiaj li tias, Me tub ntsuag, yog koj hais li los tam sim no koj twb loj loj lawm ces cia koj mus nyob rau tod, ces kuv mam cab ob peb nyuag qaib ob peb nyuag npua tso, koj rov qab mus nyob xa nas no na. Yog li ntawd lub xyoo ntawd lawv txawm mus luaj tau ib thaj teb, ces lawv txawm cab qaib cab npua mus rau puag tom lub niag xa nas tod. Mas mus ko taw ntawm lawv lub zos no mus rau tod mas tsis deb heev thiab, yog cov hluas tseem mus tau tau kev ces ntshe yuav yog li 3 los yog 4 xuab moos kev ntawd xwb no na. Tab sis yog cov laus lawm no ces yeej mus thaj tsam li ib nyuag tav su dua ntawd mas thiaj li txog rau tod thiab. Ces lub xyoo ntawd lawv txawm mus ua tau ib thaj teb pob kws, ces tus txiv hlob ntawd thiaj li cab tau ob peb nyuag qaib ob peb nyuag npua mus tso rau tod. Ces tub ntsuag Pov nws txawm mus nyob rau tod, mus pub ob peb nyuag qaib ob peb nyuag npua ntawd no na. Ces thaum no ces lub neej thaum ub mas txom txom nyem. Yog li no tus tub ntsuag Pov no mas nws txawm txawj txawj txua hneev tag kev, thiab nws mas tua hneev ncaj ncaj tag kev li no. Ces txhua txhua hnub thaum lub caij nyoog hais tias tsis muaj liaj tsis muaj teb ua lawm, ces tus tub ntsuag no nws txawm nqa nws rab hneev mus tua nas tua noog, ces txawm tau tau nas tau tau noog coj los mus noj. Yog li ntawd nyob rau ntawm nws lub tsev xa nas los yog lub tsev teb ntawd, mus ib qho nyuag tsis deb mas muaj ib tug dej loj loj. Nws ib txwm mus tua tua ntses, tau ntses coj los mus noj, tau nas noog coj los mus noj. Ces nws lub neej ces yeej yog hais tias tuaj mus nyob rau tom teb no mus tua nas tua noog los mus noj xwb. Lub caij nyoog thaum ntawd mas tus tub ntsuag Pov no yeej yog ib tug hluas. Yog hais tias muaj zoo niam zoo txiv ces yeej hais tias yuav poj niam lawm ntag, tab sis tsis muaj zoo niam zoo txiv ces niag ua ua ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv. Ces yog li ntawd nws txawm tu tu siab ces txawm tuaj mus nyob rau puag tom teb no. Txhua txhua hnub ces thaum lub caij tsis ua liaj ua teb lawm, ces nws txawm mus tua nas tua noog mas nws rab hneev ntawd mas tua nas tua noog ncaj ncaj tag kev li. Ces txawm muaj ib hnub no na, ces tus tub ntsuag no nws txawm mus tua ntses, rau qhov hais tias yav tag los mas nws yeej mus tua tua ntses lawm thiab. Ces hnub no mas yog ib hnub uas tshav kub kub tag kev li. Ces thaum tus tub ntsuag no nws tuaj mus txog rau ntawm lub pas dej uas nws neb zaus tuaj mus tua ntses no na, ces txheej thaud mas ntses coob coob na, ntses coob coob ces koj tsuas yog hais tias tuaj mus nyas ces pom cov ntses pam mooj pam cam luaj nkaus khau khiab ces koj tsuas yog hais tias koj tsuas yog hais tias xuas hneev tua xwb no. Tsis zoo li txheej niam no es yuav ploj dej es mus tua rau qab zeb. Lub neej tej laus txheej tiam thaum ntawd mas ntses pam mooj pam cam pam keem mas coob heev li. Mas ntses ces tawm cuag ntiv tes no tuaj xwb ces koj hais tias tsom zoo zoo tus twg loj ces koj tua tus ntawd xwb no na. Ces tus tub ntsuag no txawm hais tias, Ub, tshav kub kub li no mas tej zaum yeej yuav tsum muaj ntses tuaj nte tshav kub xwb ntag. Ces ntawm uas lub pas dej loj loj ntawd mas txawm muaj ib lub pob zeb loj loj, ces tub ntsuag txawm nta nws rab hneev thiab maj mam nyas ntawm lub pob zeb ntawd tuaj mus rau tom lub pas dej seb puas muaj ntses loj tuaj mus nte tshav kub ze rau ntawd. Ua ciav thaum tus tub ntsuag no maj mam nyas tuaj, yeej tsis ua khaub nrov li no na. Ua ciav nws txawm pom ib tug hluas nkauj mas zoo zoo nkauj tag kev, plhu mas liab plaim xwb ntag. Ces nws txawm xav hais tias, Ab, ua li cas nyob rau puag tom tej hav zoov no ua ciav ho yuav muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj npaum li no tuaj da dej ne? Ces thaum nws maj mam ntsia mus rau nram yav uas txij dua ntawd rau nrad no na, ces ua ciav tsis yog tib neeg os, txawm yog ib tug naj daj mas loj tsis loj li lauj. Ces thaum no ces nws ntshai thiab, nws yuav khiav los ntshai tsam ib me pliag tus nab los yog tus hluas nkauj no ho yuav pom nws thiab. Ces ua tsis tau li cas lauj. Ces nws thiaj li txawm nyob twj ywm thiaj li tsis nti li. Ces tus hluas nkauj zaj ntawd mas tej zaum nws yeej tsis pom thiab no na. Ces nws txawm da da dej txaus ces nws lub cev ntawd txawm yaj ntshis los mus ua tib tug naj daj ces ub, taub hau mas loj tsis loj kheej lam xwb lauj, tib tug me daj rhuv dub nciab xwb ces thaum no nws txawm ploj dej rau hauv lawm. Ces ub, tub ntsuag mas tshee tshee ho, koj tsis paub hais rab hneev ces co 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 ces ub, ntshai dhau lawm. Txhua niaj txhua zaus kuv tuaj twb tsis pom los sav, ua cas zaum no yuav mus txawv tag npaum li no li, es yog neeg los yog dab li lauj? Ces ub, tiam sis tub ntsuag saib lub ntsej muag los mus rau yav cev mas txij ntawm uas dua ntawd rau saud ces yog tib neeg, ua ciav yog ib tug hluas nkauj, ua ciav yeej mus zoo nkauj tag npaum li. Tiam sis ntawm dua rau nrad mas ua ciav txawm yog ib tug nab daj. Thaum no ces tub ntsuag txawm ntshai ntshai tag kev ces txawm khiav los mus rau puag pem lub niag tsev xa nas los yog lub niag tsev teb pem no lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsis paub xyov yuav ua li cas li lawm lauj. Tub ntsuag txawm los mus pw xav xav ces ub, ua li cas tub ntsuag xav txog thaum twg ces nws ntshai thaum ntawd li ntag no na. Ces tub ntsuag txawm nyob nyob los mus tau li ntshe li tsib rau hnub tom qab ntawd lawm ces txawm ntshai ntshai ces txawm tsis tau luag mus tua ntses lawm. Ces tub ntsuag txawm niaj hnub mus tua nas tua noog coj los mus noj lawm xwb. Twb tau li ntshe ib lub hlis tom qab ntawd ces ua ciav tub ntsuag kuj tsis xav tsis ntshai txog niag uas hluas nkauj zaj ntawd lawm no na. Ces txawm muaj ib hnub ces tub ntsuag txawm xav hais tias ntev ntev lawm ces nqhis ntses li. Ces tub ntsuag rov qab mus tua ntses nram lub pas dej nrad seb tej zaum yav tag rau los uas yog zaum tas los ntawd mas tej zaum yuav yog nws qhov muag daj lawm xwb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Tej nyuag dej no yeej ib txwm mus tua ntses los mus noj, tej zaum yeej tsis muaj dab tsi, tej zaum yog yus qhov muag daj lawm xwb no na. Ces zaum no mas tub ntsuag tuaj mus zaum zaum ua cas yeej tsis muaj ib tug ntses li ntag. Ces dej yeej tshiab si ntag, ces yeej muaj tej nyuag me nyuam ntses tawm dej mas nplawg ntias xwb ntag, tab sis txhua niaj txhua zaus mas tub ntsuag tuaj mas tawm tib cov niag pam mooj pam cam tib cov ntses loj loj xwb ntag, tab sis zaum no ua cas yuav mus tawm ib co me me lawm xwb ne. Ces tub ntsuag txawm nce mus zaum saum lub niag pob zeb no, ces txawm xav tias tej zaum kuv nyob saum no ntshe cov niag ntses loj lawv tuaj ces ntshe lawv pom kuv lawm ces li cas ne. Ces tub ntsuag txawm ib nyuag thauj qab mus nkaum zog tom ntej no na. Thaum no mas nyob saum lub niag pob zeb loj loj ntag no, ntsia ntsoov rau hauv lub pas dej. Ces thaum no mas tshav kub kub heev li lauj, ces ua ciav tos nco xwb tub ntsuag saib zoj ua cas dej ntas ntua ne, npab, yog tus ntses tus dab tsi cas dej ho yuav ntas ntua ne. Lub pas dej ntawd mas tawg teeg xwb os. Ces thaum no tub ntsuag mas saib zoj ua ciav yog tus nab daj uas zaum tag los tub ntsuag pom ntag los sav, tib tug dub nciab ntag. Ces thaum no ces tus nab daj ntawd lub taub hau txawm tawm mus rau tim lub pob zeb ces ua ciav lub taub hau ntawd txawm maj mam yaj los mus ua tus hluas nkauj zoo zoo nkauj ntag lauj. Ces tub ntsuag mas maj mam xauj mus, tub ntsuag yeej tsis nti li lawm. Ces tus nab ntawd txawm yaj los mus txij ntua ntawm lub duav ntawd rau saud ces yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj ntag. Tiam sis lub cev txij ntawm duav ntawd rau nram ko taw ces txawm yog ib tug nab daj xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm muab tes coj los mus da dej, coj los mus txhuam kauv, txawm da dej txawm ua si zoo nkaus li tej me nyuam yaus es xav xav da dej tuaj mus da dej no na. Ces tub ntsuag ntshai ntshai lauj, tsis pom qab ua li cas. Yog li no nws txawm nkaum twb ywm no na. Ces tus nab ntawd los yog tus nkauj zaj ntawd txawm da da dej txaus ces nws txawm rov qab ploj mus dua lawm thiab no na. Ces thaum no tub ntsuag rov qab pom zaum thib ob no ces ua rau nws ntshai ntshai tag kev lauj. Ces lub sij hawm thaum no ces tub ntsuag txawm rov qab khiav los rau puag pem tsev xa nas no tag. Ces nws txawm ntshai ntshai los txog rau pem no ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces ua ciav nws ib ce mas tshee nas xwb ntag. Loj hlob luaj no yeej tsis tau pom ib tug nab yuav txawv tag npaum li no. Ntshai los ntshai thiab, yog li ntawd hmo no nws txawm pw pw ces ua ciav txawm pom tus hluas nkauj zaj ntawd los ntag, caum nws qab los ntag no na. Ces txawm yog ib tug hluas nkauj Hmoob mas zoo zoo nkauj tag kev los hauv kev npau suav los ntag. Ces txawm hais tias, Tus me nus ntsuag, ua li cas kuv niam pom koj, koj nim yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag khaub khaub hlab, es kuv twb nyiam nyiam koj kawg los cas koj ntshai kuv tas zog li. Ces thaum no tub ntsuag txawm hais tias, Tus muam, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, kuv tsis ntshai koj es koj yog leej twg no na. Ces tus nkauj zaj ntawd txawm hais tias, Kuv ces txawm yog tus nkauj zaj uas koj pom ntawd ntag. Twb yog hais tias kuv nyiam nyiam koj, kuv thiaj li txhob txwm ua kom koj pom xwb. Thaum tub ntsuag hnov tus nkauj zaj no hais li no tag ces ua ciav tub ntsuag mas txawm ntshai li ntshai xwb, tub ntsuag txawm muab tus nkauj zaj no plhws hais tias, Koj twb tsis yog tus uas kuv pom ntawd ne, koj twb yog neeg tiag tiag los sav. Ces tus nkauj zaj ntawd thiaj li hais tias, Tub ntsuag, kuv ces yog nkauj zaj ntag hos. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li mus plhws tsuag tsuag, lub ntsej muag mas yeej yog tus nkauj zaj lawm ntag, tiam sis tej tes tej taw ua ciav twb tsis yog nkauj zaj los sav. Koj lam dag kuv xwb pob, koj tsis yog pob. Kuv yog tiag tiag. Thaum no ces tus nkauj zaj ntawd thiaj li txawm yaj ntshis los mus ua zoo nkaus li tus tub ntsuag pom saum neej no tiag tiag lauj. Thaum no ces tub ntsuag mas ntshai tsis ntshai li ntag. Ces tub ntsuag thiaj li tias, Kuv ntshai koj dhau lawm lauj, thov lauj, thov koj txhob tom kuv tso. Koj yuav coj kuv mus ua koj tus txiv, mus ua koj tus qhev los kuv mam txaus siab mus ntag. Ces thaum no tus nkauj zaj ntawd txawm yaj ntshis los mus ib tug nab daj mas dub nciab txaus ntshai heev li no na. Ces tus nkauj zaj thiaj li rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj nco koj cov lus na, koj hais rau kuv hais tias kuv yuav coj koj mus ua kuv tus txiv los mus, ho coj koj mus ua qhev los kom kuv coj no, koj nco ntsoov koj cov lus. Ces tub ntsuag thiaj li tias, Nkauj zaj lauj, kuv thov koj, koj txhob tom kuv. Kuv nyob saum neej no los kuv txom txom nyem li ces cia koj coj kuv. Yog hais tias koj nyiam kuv thiab no ces koj coj kuv mus yuav na. Yog koj tsis nyiam kuv ces koj coj kuv mus ua qhev los kuv yeej txaus siab ntag. Ces thaum no tus nkauj zaj ntawd txawm yaj ntshis rov qab los mus ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tag kev lauj. Ces tub ntsuag txawm tsim dheev los saum neej no, ua ciav twb kaj ntug lawm los sav, ua li cas yuav npau suav txawv tag npaum li no ne? Ces thaum no mas tub ntsuag mas tshee tshee mas ib ce mas laim daws xwb ntag. Ces ua tiag sawv los mus pub qaib pub npua tag ces ua li cas tseem mob mob taub hau, ho hnov ib no no ib ce mas yeej sawv tsis tau mus qhov twg li lauj, yuav ntog li. Ces tub ntsuag txawm pw tau ib hnub ib hmo tom teb no. Niam hlob thiab txiv hlob lawv los kuj tsis tau tuaj teb thiab, yog li no hmo no tub ntsuag txawm mob mob lauj. Rov qab npau suav mus pom niag nkauj zaj ntawd dua thiab ntag. Rov qab los thab tub ntsuag, rov qab los hais tub ntsuag ces hmo no mas tub ntsuag mas tsis tau zoo pw ib hmo li ntag. Ces twb yog hmo thib ob kaj ntug ntawd lawm ces tus niam hlob thiab txiv hlob mam tuaj txog ces tias, Tub ntsuag, twb lig lig lawm ua cas koj tsis sawv li, yog koj mob qhov twg qhia rau niam hlob txiv hlob seb. Txawm hais li ntawd ces tub ntsuag txawm hais rau niam hlob thiab txiv hlob hais tias, Niam hlob thiab txiv hlob, kuv tsis mob qhov twg thiab si, xyov ua cas no no kuv diam diam kuv taub hau, kuv sawv tsis tau los li lawm, kuv sawv thaum twg ces zoo nkaus li kuv pheej yuav ntog thaum ntawd xwb. Niam hlob thiab txiv hlob lawv thiaj li mam los mus saib tub ntsuag, tub ntsuag mob lawm tiag lauj, ib ce mas kub lug xwb. Ces tau ob peb hnub ntawd ces tub ntsuag yeej sawv tsis taus li no na, ces lawv thiaj li mam coj tub ntsuag los mus rau puag toj zos no. Ces cov kwv cov tij thiaj li cem cem niam hlob thiab txiv hlob hais tias, Ua cas neb coj tub ntsuag mus zov neb tej teb, ua cas nws twb loj loj tiav ib tug hluas lawm, ua ciav neb tsis ua neeb kho nws los pob es nws mob mob ne? Thaum no ces lawv nug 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 no na, ces tub ntsuag mam qhia hais tias, tub ntsuag tau mus tua ntses mas tub ntsuag tau mus pom li ntawd, mas tub ntsuag txawm ntshai ntshai tag kev ces ua ciav nws txawm los mus pw ces txawm los mus npau suav pom li ntawd ntag, yeej los mus hais nws li ntawd, ces tub ntsuag yeej lees lus li ntawd lawm. Ces thaum no niam hlob thiab txiv hlob lawv thiaj li mus tsawv tau ib tug txiv neeb mas tus txiv neeb ntawd yeej yog tus txiv neeb laus lawm thiab. Lawv txawm tuaj mus ua neeb siab saib tawm teem rau los ua cas tsis zoo li. Ces thaum no tus txiv neeb ntawd thiaj li hais rau cov kwv cov tij hais tias, tus me tub no mas tsis muaj niam tsis muaj txiv ces nws tu tu siab ces nws tsis xav ua neeg nyob lawm na, ces nws tus ntsuj yeej mus lawm. Nws yeej lees nrog luag mus lawm ces ntshe luag twb muab nws tus ntsuj qaim tau mus lawm. Ces nej txhob ua neeb txhob ua yaig kho nws lawm nawb mog. Txog nws lub caij lub nyoog ces ntshe nws yuav mus lawm xwb. Tus txiv neeb ntawd txawm hais li ntawd tag ces lawv txawm mus lawm. Ces niag tub ntsuag ntawd txawm nyob nyob ntoo mob li ntawd los mus tau ntshe yog peb lub hlis plaub lub hlis nkaus thiab no na. Ces lub caij ntawd mas txawm yog lub caij niag xya yim hli ntuj uas ntuj los los nag ntag. Ces txawm muaj ib hmo, ces hmo ntawd mas yeej tsis los nag, tiam sis yog ib tag hmo dua ntawd ces ua cas Xob mas nroo lawv hov, cua mas fiv ntws los mus xwb lauj. Txawm los ib nyuag vuag nag loj loj, xob mas koj tsis paub hais mas laim pem daim ho nti nrooj nti ntwg xwb. Ces hnub ntawd twb kaj kaj ntug lawm ces niam hlob thiab txiv hlob mam sawv los saib ua cas, ub, niag tub ntsuag ntawd twb tuag lawm tiag los sov, ua ciav twb txhov txhov lawm lauj. Ces thaum no mas qw cov kwv cov tij ces lawv mam tuaj mus saib ces ub, tub ntsuag tuag lawm na. Ces lawv mam tuaj muab ua dab ua qhua ces lawv ua dab ua qhua tau ob nyuag hnub xwb ces lawv txawm muab coj mus faus lawm no. Yog li ntawd thaum lawv muab tus tub ntsuag no coj mus faus tag ces lawv thiaj li mam paub hais tias ub, niag tub ntsuag no ces ntshe yeej yog tus nkauj zaj ntawd los mus yuav lawm xwb ntag. Ces yog li no, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nyob li txoj ntawm no ces kuv muab tham los xaus li no xwb. Peb mam rov qab tos mloog tos saib mus rau lwm txoj tom ntej no nawb mog. Es zoo siab rau nej txhua leej txhua tus nej tseem koom thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab haus huv xwb. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.